tono gede dafna lo balai ngadeta ia falu kami bai bode de zoaya ita Yesu Keriso bafa umasi lo balangi amal bafa abesa ge hania ni amuni yadu berehuo ni oguna kedama ke Andre tenunga fulu bawa si fulu dua ngahena 20 arua ba tehala moroi basura Yesaya faza sara ngawa fele irugi 20 imane taromali lo balai misa sai ami mihauga ami miheta buah-buah sila sehi andre khemi faboi uila saai mibato wa mazaki sila sehi mifamahami babolau si sehi migohiza tule mi oroma ulala bazama kau abonia mi ohe balala hugo sila ama sila ina mi fatuna hugo laka banua mitabu iwa Yehova da talau faera eno lega sumbo ba oyo hurami bahula muko safusi dania eno hula baru luo ba oyo bahula bumbiri-biri dania na sedana ami bana soloe bami azi seki badana bana tekhemi na fabali ami ba umbawazi uli ami dania noasa Yehova samuma irugi daromali lo walani mangadeta he Yesu Keriso mande sawhagele daromali sisuhi sino ombaka khema ai dona dedema na sama botuh ia badedema mande gianya moni sanolo ya aga Rege maila mafalua baba aurima zamusana. Hede ke makiriso Yesu. Masiga mafododong bama o daromalini ombak khema mak ke. Pada Yesu memangadek. Yadu. Ira ama ina batalifuse fifu. Wawaita badai zoaya yaita Yesu Keriso. Salom tanda sawhagele ba tasuno lo balangi wa umasi ba faha ke de dunia ke da irugi ma ke ande le si tebule ia baba nolo le si tebule ia baba ndoroge ya ita baba magi faurida irege ai faita bangabalo di ala fefuda tenga fabele ba fa sehida tanefuna lo walangi ha fa omasin ya manu sino faluka yaita amaina ba talifu sufefu ni omase ba kezwaya yaita Yesu Keriso ngalo migu ma ke 30 Oktober ba no migu reformasi hadia migu reformasi no inete waneretude ni falua genoni lo walangi Martin Luther me ifaliba bamba manduo gosali Wittenberg ba Germani baba oya sinanya ifaema so sambale dulu sabele buat sinanya tatenuni agina tu daem i ombaka wa faauri silo aitu tibaini uli faauri silo aitu ada ha faaha kedude habu wala lo walani ni benia bania amaina fefu watola iwala daem
Tola ifalemba suraan de bahagem papandu busali witen ber ya iya da modani dane ia fefu moroi badaromali lomalai irege yo tarai da te faluan ni foto reformasi famo homi bairu gi ma ke taila nasi wa maha banuan ya kiri satu ya ia da te dan ni fotoi sola fide aja giluhania ya ia da beruang mati ai fada bata senda ni fotoi sola gratia iluhania wa berwah kedede lowalan wa tola ta senda wa auri sila itu ai fada sola scriptura fefu wa maha haso dane moroi bazuran amoni basola Kristo hafang huli Yesu wa uri ita pasafuria soli deu gloria eluahannya fefu da basi to balila khemi lowalangi mana ira ama ina ni masih bakhuaya ya ita Yesu Kristo Muama kaita badaro mali lo malai berhuni guna malku ade ba surah Yesaya da sama ini ama ina surah Yesaya ade bayaya da to mali fehede masih to mali si dede lo malangi ni faemania basoi ni hayuda masoi irono Israel amaina vefuna tahu getau sisi bagina tu pamaileo Yesaya ande ba amwata rono Israeli bano faihu bazo masi lo malani no fabe moroi bazo masi lo malani areu moroi bago hita dede ma'arung moroi bagama khoita lokalani ni faluara hasang bale sifatu mana ke lokalani anda tanya batu hare Yesaya sama ile bawang oya ira ena te falua wa malalini ira bana lefa malalini ira bana lebih famohoni Yesaya yang bakal kerang waso sinania huku ni temara andre badaro mali ande amaina no bezi to bali toi ya da bohong amaina batali kusufifu le omasi lo walai na teki kozi no omboita damania le omasi ya nati huku me masih lo lain no fahuna sohi ba no fahuna ena bazi sohi mana luar salua baba au regino samati kenya anda berada na tahu kita fagi le aliulio ia baba makiko le aliulio ia bawang huku ofena ifangi lama uwa ofena ibe meli uwa ena tula moisoi ena tula tumu badada ni fotoi fangisa dada ena tula tumu badada ni fotoi famalalini famabua moroi bagamuata sinormal balalawira bagamuata somasi lokalani le aliolio lokalani baba makiko ama ina adono Israeli mana desa darumali ande bagina teni faima Yesaya bano khoda irugi mane ba kho ande ina egoi tumbu khoda zitobali fangira ngira sise baba malu famu oni ena boy adolo ita bagamu tandre silefodu bazo masi lo walai batabulo ita tauhe ita balala satule baza mesana bohoni rauka eza tabohoni ita imane tu ho mibato wa mazoki silosoki
mi bato wa mazuki sila suki sara mi famahami babulau sisuki. Ama ina batalifu sufifu ni umasia bakuzwaya ita Yesu Kristo. Nataho kita faiki batau sisio bafazo sara ande ba uruma sibai kuda e wisa gamuata e iwisa lagu e iwisa ni falua soimi ha Yehuda irono Israeli ni faluara atau sisi ada muroi ba ayati telu irege ayati ufa ayati 5 batana beuniana olifu ira sange buaya ira olifu ira sinomanolo ya ira lefa malalini ira tasunda ba ayati 5 dao la oe malafalua gamuata sila atule baname la eroge no malangi si manege isondrenia bagi netu da le sai badedura ba le la falua ni fotoi fondenia bazi sohi si foto bazo masi no malangi fefo ni faluara no te iro moroi bazo masih lo walanya ada sino ibua tede kera mulai basi manita to hari saya sama ini bawang ma kera bawang baka kera mi bato wa mazuhi sila sohi mi bato wa mazuhi sila sohi hadiah sinanya ni batora ya iya baba muhuli ngawali gamuata silusuki ba ina ni faluana murai baba satu serane ya iya da mi famaha mi falua mi hadia da baba malua baba lausi suki baba malua baba lausi suki hadia suki sinanya yang baka kerai saya mulai ba daru malino lain ni basuda bazi mau ke ade ya ya da ena la fama ira babo lau siseki sefuna mugohi wa atula mugohi wa atula ena fa atula ade fa duhu da zinanya kamu tududu da sinangnya ni gamu patera-terail bezi tumali famaha bayro da mi oroma lala ba sama kau abunia ina tumbu badedera gamuata amuata samono niha situ sasa tudu aida ina soji tumali amuata fanulo murui ba vanolo niha sidei ditude baina mu oi malala hu silo ama silo ina ba vanolo siluana silo sondorogo silo sama imaigi silo sanuturlala ina ada mufamaha babulau sisegi babuloi balala hu silo ama silo ina bana mindo mana ifaro pada bang ma ina mi fatuna hu la khamaiwa ama ina fe batali fus hadia situ bali amuata baba mamaha babulau sisegi ni faimania moroi badalu manilo mananya deh ya iya dahi bisa ina fa auri ade ahita murui bagamuata sifatu mulai ba ifalua gamuata feme imuni tebu'a iya murui bagamuata sogemi ba ilau iya bagamuata haka baba atule dede panabe baba atule dede bagamuata bahi bangabale wedi adia da
yaita sino banuan ya keriso satu nale hadai situ bali fatul nale hadai situ bali amuata sisuhi somasi lo balangi baba urida basile tolale tater tededa yusoni wania da umuri basura hibirai o faza filin riwayat fili fahaiwa ni go hiwa atule pani hafifu ba fangu hau ande le sasangila soaya dan yang niha naleda dua ibato pamazaki sila seki dua baza malalini era-era ba faluha wa ahake dede ama ina ni masih ba kezoaya ya ita Yesu Keriso ibe izito bali fehede si seki Yesaya ena faluha wa malalini ena faluha wa muhoni tebule muri bagamwata si tohonaan tebule muri bagamwata si lefaudu bagamas lo balangi andre baiwa bada amaina faluha wa ahake dede hata ni wania bayati filiwanu bada imani mitabu iwa Yehova data lau faira aja kama bula li Yehova dae bani haso masi mama lalini era mitabu data lau faira ayo bada maina helo hulega sumbo wa oyo horni helo awabu situ bali olalu wa andre helo awabu situ bali hore andre helo hulega sumbo ina dia dan nega mabula li Yehova bada basi nanya ibe basa malalani era-era imani bada bahule muku safusi danya hule muku safusi danya bahada iwa bada nasa bahino hule baru luwa oyo bahule bu beri-beri dania isenda bahake dede dozi niha sedena mamalalini era-era Banatafai bana to sisir da bisa dania ni senda nasania sino te senda bagi erania sino ifalua ni fote ifamu honi bayo baya te filezio bada nasido nani inana edo nani te senda mama lali baba orimi te senda mama honi baba orimi bayo bada bami aziz suhi badana homo mulai keluarannya lefa ambe baniha sitola mamalalini era-era baina na lu amaina ni masih bakuzwaya itu Yesus Kristus na lu tisonda mamalalini era-era nano fahuna badudunya ni foto era-era maabi no fahuna badudunya dudu karaan no fahuna kunya walu famu oni baiwa bada maina banati kuni lefa malali ba bawazi uli ami dania nosa Yehova zama amaina ni masih bakazwaya ta Yesu Kristus na lefa malali ira-ira ba darota ke base-base ni fotoi famu huku andre famu huku si otarai ulo walangit famu huku sabele saihu ba amati amaina vipu ni masih bagazwaya ya ita Yesu Keriso ada romalilo malangi mahade ifasau ita babu angirenusi he ibisa pa aurida baginete sinoro malo he ibisa metaroda baginete sinoro malo ena famai ida ena fabuto baduda fa aurida andre fai humuri bagu hit de lo balangi le sesuai morui bagama hoita lo balangi ma ikau ni dau ga maina ikau ni ita fefum mi bato wama zuhi sila suhi enana tau da enana tafalua da
ba enana na tabe badada alua mamalalinia ada ba famohoni badada nia faluka ita ba khudede faluka ita ba ibu dede lo balai babang aroga famatida ke Yesu Keriso irege moroi babang hulinia babada edania tola tebe keda wa auri silo itu baina nalu enana ti sanda baba auri nalu ti susungi de moroi bada romalilo walangi fogauni malke lefa mohoni lefa malalini era lefa abu amaina ni masih bakazoita Yesu Keriso soda nia zito bali ni gamu kamu soda nia zito bali ni gamu fa auri niha solau simanu tiada surah Roma faza ayat 25 ni bada luo horesa famati itana badede Yesaya faza sara ayat felewalu imane taromali lobanani itabu iba Yehova da talau faira no hula ga sumbu ma oyo horemi bahula muku safusi dania banya hula baru biri-biri wa oyo bahula bu biri-biri dania samzatu baso mitabu iba Yehova da talau faira eno hula ga sumbu wa oyo horemi bahula muko safusi dania baheno hule baru luwa oyo bahule bu biri-biri dania mangado ita sau hagele daromali sisehi sinofa ema ke mama ke andelo balani mama ande ke fabulugian ya monio ia da zama sugi bade dema irege lema mabe tola mafalua sagete fa urima boni ba ma ke bade Yesu Keriso mangado da aga yado